Kesh jarıq, áziz qonaqlar, xosh kelipsizler. Orınlar tawıp otırıp alayıq. Sırttaǵı bárshe miymanlarımız ishkerige mirát etemiz. Búgin mine Bahadır aǵamız, Miyrigúl anamız kelin túsirip, quwanıp atırıptı, el-xalıqqa dasturxan jayıp, toyları toylarǵa ulassın. Betashar tamashası boladı, Quda qálese, sanawlı minutlardan kelinshekten betasharǵa tayarlay berińler. Qosa iyiletin aǵayinnen bir kelin, qońsıdan bir kelin qasına tayarlańlar. Qońsıǵa, aǵayinge teńdey xızmetleri buyırsın dep, jaqsı niyet penen, Quda qálese, sanawlı minutlardan betashar tamashamızdı baslaymız, ázizler. Oǵan deyin kelgen qonaqlarǵa xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipsiz deymiz. Toy sáni, saz-sáwbet, bir ájayıp jup-jup qosıqlarǵa berip tursaq, marhamat. Toylar qutlı múbárek bolsın, ázizler. Saltanatım, boylim, sárbisan awa, sárbisan awa. Láblerińde shiyrin yarı sheker pal bolsın-aw, sheker pal bolsın. Boyıń gúlge megzer, qáwmetiń shınar, qáwmetiń shınar. Shámenler ishinde yarı qáddiń dal bolsın-aw, qáddiń dal bolsın. Súrme sheklilik tur shul qaraw kózge, shul qaraw kózge. Yarım, jasıń jetsin endi 90ǵa, 100ge, 90ǵa, 100ge. Jańıldım, jazıldım táǵdirim sizge, táǵdirim sizge. Bir ǵálet sóylesem endi tilim lal bolsın-aw, iye, tilim lal bolsın. Baǵıńda ashılǵan ráńbáreń gúliń, ráńbáreń gúliń, mudam sayrar shaqasında shayda búlbiliń-aw, shayda búlbiliń. Gá kúyer, gá janar xızmetker qulıń, xızmetker qulıń. Keshe-kúndiz xızmetińde yana bar bolsın-aw, iye, yana bar bolsın. Hám meniń yarım kiyer atlas sarayı, atlas sarayı. Ashıq eken anıń endi kewil sarayıń, iye, kewil sarayı. Hámre aytar ayaǵında duwpayı, yana duwpayı. Sarı gewir. gúmish altın endi, gúmish nál bolsın-aw, iye, gúmish nál bolsın. Hámire aytar ayaǵında dupayı, yana dupayı, sarı gewish altın endi, gúmish nál bolsın-aw, iye, gúmish nál bolsın. Mashay kóylegiń-aw, Igor dizinen, Igor dizinen, suwǵa barsań, suwǵa barsań, men barayın seniń izińnen. Mehrińdi qandırıp-aw, ópsem júzińnen, ópsem júzińnen. Ózim hár shaydaman, ózim hár shaydaman-aw, kewlim sendedur. Kóylek ishinde-aw, ilgekli túyme, ilgekli túyme, ashıǵıń bolayın, ashıǵıń bolayın-aw, meni kúydirme. Ózińnen basqaǵa-aw, hárgiz súydirme, hárgiz súydirme. Ózim hár shaydaman, ózim hár shaydaman-aw, kewlim sendedur. Sarqawız boyında-aw, talıń bolayın, talıń bolayın. Aqsham yarım, kúndiz endi, aqsham yarım, kúndiz endi-aw, qulıń bolayın. Kel janım, oynıńa-aw, qolım salayın, qolım salayın. Ózim hár shaydaman, ózim hár shaydaman-aw, kewlim sendedur. Inam etedi. Ekkemiz qashınday. Qızlar yuldız, sen aysań, tuwıp meniń dushımdı. Men sańa-aw ashıq boldım-aw 115 yashımda. Baǵıńda-aw taza pisken-aw rayxanǵa kózim tústi. Aw, sáwer yawrım Gúlandam, sáwer yawrım Gúlandam, ómirimshe súrsem dáwran, 14 ashıq ótipti-aw, bárshesi bolıp hayran. Raqipler kúysin, jansın, siynesi bolsın oyran. 40 kánizek qashıńday-aw, baǵqa-aw kelipsiz sayran. Ashıq Aydın, ne árman-aw, tırmawına kózim tústi. Hawaz qosıp birge duwtar tarına, nama jollaǵanday inkar yarına. Íshqı lirikasın salıp yadıma, bir awız sózim bar, qashan aytaman? Qulaǵıńa móldir-ey sırǵańdı taǵıp, sıbızǵı sestindey-ey hawazıń jaǵıp. Saznamaǵa salıp birge ırǵalıp-aw, ishki sırlarımdı-aw qashan aytaman? Saznamaǵa salıp birge ırǵalıp-aw, ishki sırlarımdı-aw qashan aytaman? Túsinermen bálkim shertken sazıńa, búlbil seslerindey xosh hawazıńa. Ashıqtı bánt etken jılwa nazıńa, giznegen ıshqımdı-aw qashan aytaman? Jaslıq sırlarımdı jazdım xatıma, gúl dástesin aldım arnap atıńa. Sizge degen ıshqı muhabbatıma, bir awız sózim bar, qashan aytaman? Sizge degen ıshqı muhabbatıma, bir awız sózim bar, qashan aytaman? Ishki sırlarımdı-aw qashan aytaman? hár sózi, erke sulıw bir dana ózi. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha. Qızarǵan almaday júzine. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha. Qızarǵan almaday júzine. Páriy mısal názik ayım-aw, qumarıńman qızıl shiye lábde palıńa. Hey, jańlaydı ájayıp sazım kewil tarımnan, jarasqan júzdegi qalıńa. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha. Qızarǵan almaday júzine. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha. Qızarǵan almaday júzine. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha. Qızarǵan almaday júzine. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha. Qızarǵan almaday júzine. Boldı ma? Áy, bárekella. Oy, dawıl tınǵanday boldı ǵoy. Raxmet, qoyıp ala qoyayıq endi. Al, kelinshek tayar ma eken? Gúliya apa, murındıq anası. Miywagúl jeńge, kelinińiz tayın bolsa, betasharǵa shıǵarayıq. Bir asıǵıs zaman boldı ǵoy, házir qonaqlar kóbisi awqattan keyin turıp ketedi. Dushpanǵa sóyleme, sırıńdı aldırasań, dostıńdı egleme, joldan qaldırasań, deydi. Qonaqlar házir birden asıǵıp qaladı. Sonıń ushın túsken kelinimizdi aǵayin-tuwısqanǵa, elge tanıstırıw biziń qaraqalpaq xalqımızdıń ázel-ázelden, burınnan kiyatırǵan, ata-babalarımızdan kiyatırǵan dástúri, bizlerge deyin jetip kelgen. Quda qálese, bizlerden keyin hám usı betashar boladı, ázizler. Kelinniń beti ashılmay, kelin dep atawǵa haqımız joq. Búgin mine Bahadır aǵamız, Miywagúl apamız kelin túsirip, ákelik parızın, ákelik qarızın orınlap, siz ázizlerge dasturxan jayıp, búgin mine miyman qılıp toy berip atır. Búgingi toyları toylarǵa ulassın. Xosh kelipsizler, ázizler. Kelin tayın bolsa shıǵarayıq endi. Gúliya, murındıq anası, qızıńızdı tayın bolsa berman ap shıǵayıq. Aǵayinnen bir kelin bolsın qosa iyiletin, qońsıdan bir kelin bolsın. Aǵayinge, qońsıǵa xızmetleri teńdey buyırsın dep, jaqsı niyetler menen betasharımızdı baslap jibereyik, ázizler. Raxmet, maestro. Bahadır aǵa, Bahadır aǵa, qayaǵındasız, aǵa? Men ortadaman, Miywagúl jeńge. Bahadır aǵa, Miywagúl jeńge. Men qasıma shaqırıp atırman, mına ortadaman. Keliń, keliń. Bahadır aǵam, qáne. Qasıma keliń endi. Saǵat mına 7 boldı, aǵa, jeńge. Awa, qonaqlardı 6ǵa shaqırǵanbız, 1 saǵat bonus qıp qoyǵanbız. Sál endi waqıtqa úyrenbegen xalıqpız, 1,5 saǵat, 1 saǵat keshigip júremiz. Qalǵan qonaqlar bolsa ásten kelip, orınların tawıp otıra berer. Betesharımızdı baslayıq, Miywagúl jeńge. Kelinińiz tayın bolsa shıǵarayıq. Bahadır aǵa, meniń qasıma keliń, mına jaqtaman. Mına jaqqa keliń, bárekella. Assalawma áleykum, jeńge. Assalawma áleykum, Bahadır aǵa. Búgingi toylarıńız qutlı bolsın. Usı kelin usı shańaraqqa tastay batıp, suwday sińgey. Hár bir insannıń bir jaqsı niyeti, sonday bir niyet qıladı, kelin túsirsem, ulımdı úylendirsem, qızımdı uzatsam dep. Búgin mine Dástan inimizdi úylendirip, el-xalıqqa dasturxan jayıp, mine, Emerald restoranda miyman qılıp atırsız. Búgingi toylarıńız qutlı múbárek bolsın. Al, endi kelinniń betin ashayıq. Awa, kelindi shaqırayıq ortaǵa, tayın bolǵan bolsa. Baǵana kiyinip atırıptı dep edi, bir jumon qusap sawıt kiyip atırǵan joq pa? Tayın bolsa shaqıra ǵoy endi. A, keldi, keldi, bárekella. Ashıń, ashıń aranı, shertip sazlı namanı, nur jadırap jamalı, kelinshek keldi kóz aydın. Bir shapalaq bolsın kelinimizge. Ay, bárekella. Ay, bárekella. Miywagúl jeńge, aǵamnıń qasında tur endi. Endi ókpelese, ókpeley qoysın qonaqlarıń hám. Yaqshı ma? 6ǵa shaqırǵanbız da sebebi, awa. Keshikpey keliw kerek sonıń ushın. Toyǵa barsań, burın bar, burın barsań, orın bar deydi. Sál berman jaqınlayıq. Bárekella. Qasındaǵı staj bar kelinler, bilesizler ǵoy, ya? Sizlerdiń betińiz ashılǵan, toyıńız bolǵan. Mına, men dawısım sál sozılǵan payıtta taza túsken kelinge úyretip eńkeyip turıńlar. Qarmaqshı bala, mınaw sál ushlawınan usta. Qarmaq qurıp kórdiń be? Qarmaqtıń mına basınan ustamaysań ǵoy, mına astınan. O, bárekella. Kótere me? Ey, boldı, boldı. Raxmet. Qubla mına jaqta ózi, как раз. Usı restorannıń sol jeri jaqsı eken, qubla. Sebebi júziń qublaǵa, niyetiń Kabaǵa deydi. Mına Maqsım iyshan atalarımız qublaǵa qarap, mine, Mákkemiz qublada jaylasqan, ázizler. Namaz oqıydı, sonıń ushın kelinniń júzi qublaǵa qarasın. Bahadır aǵa, baslay bereyin ba? Ruxsat pa? Al, assalawma áleykum, assalawma áleykum, áziz toy miymanları, zamanlaslar. Siziń menen biz búgin ullı toy ústinde, ullı quwanısh ústinde diydar nesip kórisip otırmız. Ol da bolsa xalqımızǵa qálewli, elimizge elewli, ózimizdiń mine Bahadır aǵamızdıń shańıraǵında, Miywagúl anamızdıń shańıraǵında ulı Dástan inimizdi úylendirip, kelin túsirip, el-xalıqqa dasturxan jayıp, búgin mine Emerland restoranda siz ázizlerdi miyman qılıp atırıptı. Xosh kelipsizler, toylar qutlı bolsın, aǵayinler! Babalar jolına sadıqlıq qılıp, aqıl-násiyat sózler menen ıqshamlastırılǵan bet ashar tamashamızdı baslawǵa ruxsat etkeysizler, ázizler. Sálem, zamanlaslar, toy miymanları. Sálem, zamanlaslar, toy miymanları, shadlı zamanımnıń náwqıranları. Búgin bárshemizge nesip bolıp tur Bahadır aǵamızdıń, Miyrigúl jeńgemizdiń toy dasturxanı. Bul úyde quwanısh ullı toy búgin, altın bosaǵasın atladı kelin, balalıq soqpaǵın izde qaldırıp, turmıs gúzarına taslap qádemin. Aw, Aw, eneńiz shashıw shashıwda, eneńiz shashıw shashıwda, dáryaday kewli tasıwda. Kelin keldi degen soń, baxıt keldi degen soń, kelip turman, kelinshek, betińizdi ashıwǵa. Bolǵay mına kelinshek awılımızǵa ılayıq, shashıwı moldan shashılsın, baxtı kúndey ashılsın. Ishi kúygen dushpanıń ayaǵıńa bas ursın. Tegin emes, biraq bul hámme seni sınap tur. Qalay eken kelin dep bir-birinen sorap tur. Boysınıp xalıqtıń saltına, iybe saqlap tartına, jıyılǵan pútkil xalqıńa jup sálem áyleń, kelinshek. Jup sálem áyleń, kelinshek. Sál ertelew baylap qoymadıńız ba ana jeńgeylerge? E, jaqsı iyiledi dep atırǵan ǵoy sizlerdi. Молодец, молодец. Jaqsı iyiledi de material berseń. Bárekella. Elge dáwlet ákelgen, elge dáwlet ákelgen kelin degen atıń bar. Bul baxıtlı zamanda ne qılsań da haqıń bar. Sonda daǵı, kelinshek, ózińe az-maz ǵana aytatın gápim bar. Eki jaqsı bas qossa, birin-biri maqullar. Eki jaman bas qossa, birin-biri taqımlar degen atadan naqıl bar. Men de sonı aytaman, sonda daǵı, kelinshek, qız bolıw joq qaytadan. Ármansız óter qaysı adam, jas xojalıq bolǵannan soń kúnler óter tarıǵa. Qıyınshılıqqa shıdam ber, azap berme yarıńa. Súyip qosılǵan jubayıń, basına túsip uwayım, ishten nalıp júrmesin, tap boldım buǵan qaydan dep. Ápermediń kóylek sharshı dep, kiyingenime qarsı dep, búytip kúnim ótkennen baysız ótkenim jaqsı dep. Qaydasań tuwǵan awıl dep, mennen jaqsısań tawın dep. Asfalt jaqın awılǵa, tórkinińe barıwǵa, kiyim-kenshekti arqalap, kózińniń jası sorǵalap, ketip júrme, kelinshek, tórkinge qaray jorǵalap, tórkinge qaray jorǵalap. Sál iyilińkireń sizler, úyretedi dep qoyıppız qasında, awa. Qır ırjıyıp tura bermey. Sál iyilińkirep, bárekella, úyretedi dep qoyıppız. Bárekella. Sanalı qılıp ósirgen, tolıq eken aqılı, sanası desin kelinshek. Sanalı qılıp ósirgen anası desin kelinshek. Jumısınıń joq sirá, jumısınıń joq sirá shalası desin kelinshek. Shalaǵay qılmay jasınan, shalaǵay qılmay jasınan, sılap-sıypap basınan, bir tárbiyalı jerdiń ósirgen balası desin kelinshek, balası desin kelinshek, bárekella. Ońaman deseń zamannıń, ońaman deseń zamannıń, sharqı bilgil, kelinshek. Aytqanın ata-ananıń aqıl dep bil, kelinshek. Ǵarrı kórseń kóp jaslı, atam dep bil, kelinshek. Kempir kórseń aq shashlı, anam dep bil, kelinshek. Ósirgen ul-qızlarıń xojalıqtıń qorǵanı, panam dep bil, kelinshek. Panam dep bil, kelinshek. Kóp sózdi biz qoyayıq, kútip qaldı xalayıq. Qáyin menen qaynaǵań, biykesh penen abısın, tanıstırıp ǵana óteyin, kimniń jaqın alısın, kimniń jaqın alısını. Al, endi, Miyrigúl jeńge, mına ustazlardan, jas úlkenlerden alǵan aqıl-násiyat sózlerimizdi berdik kelinińizge. Qalǵan aqıl-násiyat sózler bolsa, ózińiz berip, ásten aljastırıp jumsay beresiz. Bola ma? Bola ma? E, boldı. Qatıraman ǵo deyseń, ya, oyaǵın. Bárekella, raxmet. Endi kóp soza bermey-aq qoyayıq. 21-ásir mine. Awa, betashar restoranda bolıp atır. Budan keyin, Quda qálese, betashardan keyin jaslar toyı bar. Sonıń ushın kóp sozbadıq, ázizler. Men násiyattı aytsam, aytıp tura beremen. Sonıń ushın ásten bir sálemge óteyik, ázizler. Usınday quwanıshlı sánede aramızdan ótken marhum ata-babalarımız bar. Ruwxları shad bolsın. Bir tınıshlıqtı saqlap, sol ótken marhum ata-babalarımızdı bir yadqa alıp óteyik, ázizler. Bir danıshpan aytqan ǵoy, erkek aspannan túsken joq, hayal onıń anası, hayal ózi bolǵan joq, ol erkektiń balası dep. Bul tábiyattıń jaratılısı, aramızdan ótken marhum atalarımızdı, babalarımızdı, jas úlken marhuma analarımızdı bir yadqa alıp óteyik, ázizler. Eń ázeli sóz bası, eń ázeli sóz bası, xojalıqtıń jolbası. Qansha jıllar ótse de yaddan ketpes tuǵlası. Atańnıń da atası, eneńniń de enesi. Sayalı gújim shaqası, sizlerdey jas áwladlar sol gújimniń shaqası. Marhum atalarıń, marhuma analarıń, Ótemurat, Sánexan, marhuma analarımız, marhum atalarıńızǵa ishlerińizden tiye bersin aytıp, jup tájim áyleń, kelinler, jup sálem áyleń, kelinler. Ushtı tatıw uyadan, sharlap ol qıyadan. Jańa jettim degende ótip ketti-aw jaqtı dúnyadan. Marhum Saǵınbay aǵamızdıń ruwxlarına, Gúlayım marhuma anamızdıń ruwxlarına ishlerińizden tiye bersin aytıp, kem bolmassań qaraǵım, jup sálem áyleń kelinshek, jup sálem áyleń kelinshek. Ólini tiri sıylamay, el bolmaydı kelinshek. Kim ólini sıylasa, kem bolmaydı kelinshek. Kem bolmassań qaraǵım, aramızda Qanshayım anamız bolǵanda qanday jaqsı bolar edi. Quwanar edi biyshara anamız kórip seniń toyıńdı, quwanar edi anamız seniń kórip toyıńdı. Qanshayım marhuma anamızdıń ruwxlarına, Wayis aǵamızdıń ruwxlarına jup tájim áyleń kelinler, jup sálem áyleń kelinler. Yalǵanshı pániy dúnyada bendeniki jasamaq, ájeldiń irgir qurıǵı alıp ketken tasalap, marhum Baxıt aǵamızdıń ruwxlarına, Sánem marhuma anamızdıń ruwxlarına ishlerińizden tiye bersin aytıp, jup tájim áyleń kelinler. O, yalǵanshı, yalǵanshı, bendelerińdi aljastırıp tek alǵanshı. Amangeldi marhum aǵamızdıń ruwxlarına, Nursulıw marhuma anamızdıń ruwxlarına jup sálem áyleń kelinshek, jup sálem áyleń kelinshek. Raxmet, ruwxları shad bolsın, jatqan jeri jarıq, soraw-juwapları jeńil bolsın. Raxmet. Endi, awa, usı shańaraq mine qaynaǵań edi. Awa, marhum mine qáynińiz bar edi. Sál jaslaw, ertelew ketken, ruwxları shad bolsın, jatqan jeri jarıq bolsın. Búgingi aǵasınıń toyında ruwxları qollap-quwatlaǵay. Raxmet, raxmet. Salamat atlı mına qáynińe jup tájim áyleń kelinshek. Ruwxları shad bolsın, ruwxları shad bolsın. Usı shańaraqtıń perzenti edi. Raxmet, toylarıńız da qaytsın. Raxmet. Al endi mına ótkenlerdi sál yadqa alıp óttik. Ruwxları shad bolsın, jatqan jeri jarıq bolsın. Birde ashshı, birde tatlı ómir degen, sál nárseden qaladı kóńil degen. Jaqsılıqta, awızbirshilikte jasay bereyik, jaqsılarım. Máńgilik ómir hesh kimge berilmegen degen. Usı aramızdan ótken marhum ata-babalarımızdıń, marhum mine qáynińiz Salamattıń ruwxları shad bolsın, jatqan jeri jarıq bolsın dep jup tájim áyleń kelinshek. Raxmet. Al endi usınday toyımızdı toylap, baxtımızdı oylap kelgen, alıstan jaqınnan kelgen aǵayin-tuwısqanlar menen tanıstıramız. Toylar qutlı múbárek bolsın. Jas úlken atalarıń hám de jas úlken eneleriń bar. Bárekella. Tuwısqan degen jaqsı ǵoy, usındayda keregi, jetpes jerin jetkerip, qol kómegin beredi. Tuwısqan mine úlken atalarıń bar. Awa, úlken ata atalǵan, miynette bolǵan qaharman, ulın qondırǵan uyaǵa, qızın qondırǵan qıyaǵa, úlken atamız Azat aǵamızǵa hám de úlken eneleriń Gúlxatiysha, Klara enelerińe jup sálem áyleń kelinshek, eneleriń más bolsın, bárekella. Assalawma áleykum, xosh kelipsiz, apa. Bizdi saqlayman dep dawıldan ana, júziń solqın tartıp awırǵan ana, bárshege birdey bawırman ana, usı enelerińe jáne jup sálem áyleń kelinshek. Ay, bárekella. Bola ma? Boldı ma? Yaqshı. Bárekella. Salamat bolsınlar. Xosh kelipsiz, apalar, xosh kelipsiz. Toy kúnde bolmaydı, kúnlerdiń kúninde boladı. Analarımız aman bolsın, toylar qutlı bolsın. Raxmet. Awa, kelinińizge beremen ǵo. Awa, quwanıp qaladı. Erteń shaqırıq bar dep otırıp edi ózi. Bárekella, raxmet. Raxmet, toylarıńız da qaytsın. Artist xalqına birdi berseńiz, Quday taala mıńdı bergey. Bizlerdiń hesh bolmasa tilegimiz jaqsı ǵo, toy bolsın dep tileymiz. Awa, endi húrmetli qáyin atańız, bárekella, bárekella, kóp jasaǵan shejire, hár jası bir ójire. Qátqudalar aǵlası, aqıl sózdiń ustası. Aytatuǵını jaqsı gáp, sózinde joq ashshı gáp. Tórt qırlap oshaq oydırǵan, maldıń semizin soydırǵan, barlıq jerden qonaqlardı qaldırmay jıydırǵan húrmetli qáyin atańız, Bahadır atlı qáyin atańızǵa jup sálem áyleń kelinshek. Jup sálem áyleń, kelinshek, bárekella. Shapalaq bolsın, shapalaq bolsın Bahadır aǵamızǵa. Shapanlar oń bolsın, aǵa. Kitte kúlimshiray berip turıń da, aǵa, dep. Mına sırttan qaraǵanǵa bir qarızlanıp toy berip otqanday bolıp qalmasın da, awa. Jortaǵa bolsa da ırjıyıp tura ber, awa, Quda qálese. 3-4 saattan tarqaydı ǵo. Bárekella, kelinli boldı búgin dep, kelinli boldı búgin dep. Úy mashqala seniki, jeńil boldı júgim dep. Anaw turǵan eneńiz, eneńiz emes, anańız. Qatarda solay sanańız. Húrmetlep bil, siz dep sóyle, sen deme. Aqıl berse tıńlay ber, bárin bilemen men deme. Bizge aytıp alǵısın, júrekleri balqısın. Miyrigúl atlı eneńizge jup sálem áyleń, kelinshek. Jup sálem áyleń, kelinshek. Miyrigúl apa, oń bolsın toylar. Áwmiyin dep tura beredi ǵo mınaw. Atıń shıǵıp atır kolonkeden. Jánim, túsinbey atır mınaw. Túsinbey atır. Baǵana bergen tashkentskiy ol, bolmaydı. Raxmet, házil, házil. Háy, bárekella, házil, házil. Ul-qızlarıńız miyrimli bolsın. Qızım emes, kelinim miyrimli bolsın dep tilew kerek eken. Bárekella. Oynap aytıp em ǵoy, oy, oy, ne qılayın dep eńiz. Ay, oy, oy, bárekella, oynap. Hár, solay ma? Boldı, boldı, kórdim, awa, 25 sızıǵı bar eken shetinde. Chistı eken, bárekella. Toyda júre berip, bárin biletin bolıp kettik. Házil, házil. Házil bolǵan menen hár házildiń astında shınlıq boladı deydi. Raxmet túsingenińe. Bárekella, raxmet. Mına biziń qaraqalpaq xalqımızda bar murındıq ata degen. Salamat bolsınlar. Anaw jaqta turıptı, mine. Abat aǵa, sizdi aytayın dep atırman. Qıdırıp awıl aymaqtı kelin menen kúyewge Abat aǵamızdı saylaptı. Murındıq atańız, Abat atlı murındıq atańdı húrmetlep, jup sálem áyleń, kelinshek. Jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella, bárekella. Murındıq anası ma? Raxmet, raxmet. Tuwar domǵa barmastan, qıynalmastan, tuwmastan, emizip, ishtan juwmastan, ul-qızdı birden kóripti pustoy júrgen qursattan. Áy, raxmet, ózlerińizge miyrimli bolsın. Áy, raxmet, raxmet. Awa, qaltaǵa 50 mıńlıqtı urdı ǵoy, mına manda ırjıyıp turdı ǵoy. Ul-qızlarıńız oń bolsın. Bárekella. Murındıq anańız, Gúlya atlı murındıq anańızǵa jup tájim áyleń, kelinshek. Áy, raxmet. Sen qasımda júre ǵoyseń, yaqshı ma? Toy kóp al, kúnde toydamız. Raxmet, raxmet. Bárekella. Al, endi qaynaǵa abısın deydi. Anaw turǵan qaynaǵań, qaynaǵalardıń kózinshe házillesip hasla oynamań. Qaynaǵanıń tabısın julıp alǵan abısın, dım bermese qaltadan tonap alǵan abısın. Qaynaǵa abısıńdı aytayın, atların aytıp shayqayın. Qaysısı eken eń pátli, házir ǵana bayqayın. Raxman qaynaǵań, Dálixan abısın, Quwandıq penen Baxıtgúl, Ádilbay menen Gúlayım, Batır menen Tamara, Altınbek penen Juldızǵa, Sárbinaz benen Erlanǵa, Sháken menen Ráwshanǵa, Baxtiyar menen Dilnazǵa, Berdaq, Bazarbay, Baxtıgúl atlı mine qaynaǵa abısınlarıńa jup sálem áyleń, kelinshek. Jup sálem áyleń, kelinshek. Awa, ol ózine saldı, awa. Men srazı mına jaqta turıp túsinip turman, awa. Siz, sizdiki отдельно da, raxmet. Raxmet, qaynaǵa abısınlar, bárekella. Abısınlarǵa da oń bolsın. Kúlimshiray berip, mine, zvanieler ósip atır, awa. Jumsaysız ǵoy endi, ya, solay ǵoy, awa. Raxmet, raxmet. Abısınlarǵa da oń bolsın. Al, endi qáyin apa jezdeleriń bar. Raxmet, toylarıńız da qaytsın. Gúldey jaynap apalar keler úyge tım-tıstan, olar kelgende qabaǵıńnan qar jawıp, bolmasın úyde zimistan. Qáyin apalar, jezdelerińdi aytayın, gileń baja tabısıp, gileń baja tabısıp, bir-birine jarısıp, namalardı alısıp, áste ǵana bir shette kesalardı qaǵısıp. Mına qáyin apa jezdeleriń Turdıbay menen Gúlnara, Batır menen Ziliyxa, Amanjol menen Zúlpiya, qáyin apa jezdelerińe jup sálem áyleń, kelinshek. Áy, raxmet. Qáyin apalarıń, jezdeleriń de más bolsın. Toyımızdıń birinshi taǵamı tartılıp atır, ázizler. Alıp otırıńlar. Ishteylerińiz ashılsın, az sińimli bolsın. Anańnan jaqın dos bar ma? Pay-pay, 25-30 jastan ótetin jas bar ma? Biziń Bahadır hám de Miyrigúl apamızdıń kelin súrgen toyında palawdan ótetin as bar ma deymiz. As bolsın, aǵayinler. Raxmet. Al, quda-qudaǵaylarǵa keldi náwbet. Qız berip, qız alısqan, mereke toylarǵa barısqan. Usınday ullı toylarda, óybey, qudaǵay, aman otırsız ba dep qushaq ashıp tabısqan quda-qudaǵaylarıń bar. Genjexan qudaǵay, Mırzaqul, Ajar qudaǵay, Nókisbay quda, Sultan qudalarǵa jup sálem, áyleń kelinshek, quda-qudaǵaylarıń más bolsın. Bárekella. Raxmet, toylarıńızda qaysın. Raxmet, raxmet. O, dayılar, dayılar, dayılardıń usındayda, álbette, jiyeniniń toyında payı bar. Dayılarıńdı aytayın, er jigittiń úsh jurtı boladı. Biri óz jurtı, ekinshisi qayın jurtı, úshinshisi eń házillesip oynap kúletin bul dayı boladı. Bárekella. Abatbay menen Aynagúl dayılarıń, Tórebay menen Saparımbet, Kúnsulıw, Orazgúl menen Dánebay, Saadat deydi, bárekella, dayılarıń. Rashid penen Írısgúlge, Salawat penen Gáwhar Sábitke, Nurik penen Aygúl, Áliysher menen Gúlbahar, atı atalǵan dayılarıńa jup sálem, áyleń kelinshek. Jup sálem, áyleń kelinshege. Dayılar ma? Xosh kelipsiz, dayılar. Jiyenińizdiń toyı qutlı bolsın, dayılar. Xosh kelipsizler. Háy, bárekella. Toylarıńızda qaytsın, toylarıńızda qaytsın. Yoq, ashıladı, ashıladı, awa. Нормально ǵo. Shapanlar oń bolsın, Bahadır aǵa. Háy, jańa kúlim shıray bereyin dedi mınaw ǵo. Oy, toy ózin ózi jawatının bildi-aw. Toylarıń oń bolsın. Raxmet, ata, xosh kelipsiz. Raxmet, xosh kelipsiz, a. Sawǵa sálemler, toylarıńızda qaytsın. Ne qılsa, fotograf jigitler bar, súwretke túsin, quwanısh toydan estelik bolıp qalsın. Búgingi kún, erteń tariyx. Raxmet, dayılar ma? Xosh kelipsizler, dayılar. Ay, janım. Sálem, sálem. Perishte ǵo bular, perishte. Wa aleykum assalam. Bóleleriń bar. Eki ayaqlıda bóle tatıw, tórt ayaqlıda bota tatıw. Súnnet bóleńe, Gúlnaz benen Atabek, Nurlan menen Gúlbanu, Barshınay, Rasul atlı bólelerińe jup sálem, áyleń kelinshek. Háy, bárekella. Assalawma áleykum, apa. Raxmet, xosh kelipsiz. Áwmin, áwmin, aytqanıńız kelsin, apa. Áwmin, aytqanıńız kelsin. Bólelerińdi ayttıq, mine, jiyenler bar. Jiyen tarıqsa, dayıǵa súyener degen naqıl bar. Qalay kelseń, óziń bil, bos kelseń de, haqıń bar. Maral jiyenińe, Aynura menen Salawat, atı atalǵan jiyenlerińe jup sálem, áyleń kelinshek. Assalawma áleykum, xosh kelipsiz. Qáyinlerińdi aytayın. Bárekella, aǵam qızdı aldı dep, gezek bizge qaldı dep, juwırıp júr, zıtıp júr aǵasınıń toyında, kóp ótpey úyleniw olardıń da oyında. Ruslan qáynińe, Timur menen Áliysher, Ǵaniysher menen Aybekke, Begis qáyinleriń, Ibrayım, Dámir atlı mına qáyinlerińdi húrmetlep jup sálem, áyleń kelinshek. Áy, bárekella. Raxmet. Oń bolsın. Jol ashılıp atır ma? Áy, bárekella. Gileń hasıl kiyingen, kórgen janlar súyingen. Anaw turǵan biykeshiń, biykeshke tiliń tiymesin. Olar naǵız sırlasıń, zamanlasıń, jırlasıń. Biykeshleriń bar, Dinara menen Mehriban, Dinara menen Mehriban, Húrliman menen Aynura, Aydana, jáne Aydanaǵa jup sálem, áyleń kelinshek. Biykeshleriń más bolsın, bárekella. Raxmet, raxmet. Bas jeńge bop uzatqaysań, Quda qálese. Qayın atańız, qayın atańız, mine, Bahadır aǵamızdıń qurbı-qurdasları bar. Awa, bular da atalarıń hám de apalarıń, eneleriń boladı. Bárekella, qayın atańızdıń qurbı-qurdasları, Íqlas penen Tursınay, Áliysher menen Náwbahar, Erkin menen Biypkaǵa, Maqset penen Baxıtgúl, Bahram menen Gúlnazǵa, Maqset penen Gózzalǵa, Mámbet penen Ritaǵa, Samat penen Biypkaǵa, Arıslan menen Bazik Svetaǵa, Daniyar menen Polatqa, Saadatdin menen Quwanıshqa, Shınıbay menen Shahida, Áliyma atlı mine qayın atańızdıń qurbı-qurdaslarına jup sálem, áyleń kelinshek. Assalawma áleykum. Xosh kelipsizler. Raxmet, raxmet. Kúniń men sizlerdi ayta qoyıwım kerek eken ǵo. Raxmet, xosh kelipsiz. Boldı bul. Raxmet, raxmet. Awa, endi mına aǵamızdan qalamız ba dep, Miyrigúl apamızdıń hám klası bar eken. Almatıdan kelgen jora bar edi, Asılbek penen Olya degen. Yaqshı, yaqshı. Mına Qazaqstan Respublikası 2000 kilometrden, Almatıdan kelgen qonaqlarımız bar eken. Bárekella, bárekella. Atları kim edi? Atların aytıp jiberiń. Asılbek penen Olyaǵa, Almatıdan kelgen qonaqlarǵa Jup sálem áylen kelinshek, jup sálem áylen kelinshek. Mına qáyin eneńizdiń klasslas dosları, bular da apalarıń boladı, húrmetlep bil. Bárekella. Eneńizdiń mına klasslas doslarına jup sálem áylen kelinshek. Atma-at jazılmaǵan. Bárekella, jazayıq desek, birew ókpelep qalar dedik, birew jazılmay qalıp. Raxmet, raxmet, xosh kelipsizler. Bárekella. Mına kúyewińniń joraları, kúyewińniń joraları. Biri quraǵan bir basın, biri quray almay júr ele bir basın. Áy, raxmet, xosh kelipsiz, apalar. Dástan, mine, kúyewińniń joraları, qurbı-qurdaslarıń boladı. Mektepte birge oqıǵan, bilimniń sırın toqıǵan Raxman, Gúlshehra qurbı-qurdaslarıń, Quwat penen Feruza, Raxman menen Lalaǵa, Baxtiyar menen Gúlsiyma, Áziz benen Aysulıw, Salawat, Aygúl, Sultan menen Jalǵasqa, Rashid, Islam, Asılbek, Ispandiyar, Qonıs, Bahadır atlı, mine, qurbı-qurdaslarıńa jup sálem áylen kelinshek. Júrekti jarıp arttan keledi bular. Sizlerdiń qılıp júrgenińiz ǵoy, ya? Molodec. Sizler ap qashtıńız, mine, toy bolıp atır, raxmet. Bárekella, raxmet. Toylarıńız oń bolsın. Sizler mezmansız negizi. Sizler anayaqlawda otırıwıńız kerek edi negizi. Mezman degen toydıń iyeleri degen. Bárekella, raxmet, raxmet. Mehmanlar, bárekella, xosh kelipsizler. Qurbı-qurdaslarına da oń bolsın. Al, endi bir qatar qońsılarıńdı aytayın. Bahadır aǵamız, Miyrigúl jeńgemizdiń qońsıları bar. Awa, aytıw kerek qońsını, qońsı bolsa uyatlı, aǵayinnen zıyatlı deydi. Nan-bawırsaqtı pisirgen, qazandı tómen túsirgen, shelpek qáde moldan bolǵan, qaltaları pulǵa tolǵan. Onı ákep maǵan urǵan, mına manda, mına jerlerde bir stolda ırjıyıp otırǵan apalarıńdı aytaman házir. Sapargúl apamızǵa, Yaqıp aǵamız, mine, awıl yash úlkenleri, biylerin de qosıp aytamız, mine. Qońsı apalar, Yaqıp, Baxıtgúl, Joldas penen Sveta, Rústem menen Tamara, Begdiyar menen Sveta, Matjan menen Almaxan, Kewlimjay menen Gúlayım, Joldas penen Azipa, Batır menen Náwbahar, Rústem menen Ranoǵa, Amantay menen Nuriyaǵa, Anvar menen Rayaǵa, Dosbergen menen Gúlayım, Eska menen Dilyaǵa, Shiyrin apamız qalmasın, ókpe boladı ǵoy qalǵan soń. Íqlımxan, Náwbahar, Jaqsıgúl menen Rozaǵa, Almagúl hám T. B. dep qoyıptı, taǵı basqa degen ǵoy endi. Marhamat, atı atalǵan qońsı apalarıńa, qońsı aǵalarıńdı húrmetlep, jup sálem áylen kelinshek. Ay, raxmet. Raxmet, qońsılar, xosh kelipsizler. Assalawma áleykum. Toylarıńız da qaytsın. Sol jerlerde, awa, boldı, boldı. Raxmet, qońsılar, xosh kelipsizler. Bárekella, sizlerge qutlı múbárek bolsın. Awa, bárshe jaqsı kúniń, awa, quwanıshıń bolsın, birinshi jetip keletin usı qońsılar. Sıyır soysań, awa, shıbınnan burın jetip keledi. Qońsılar aman bolsın, mine. Aytıw kerek qońsını, bárekella, raxmet. Gilem satsań, qońsıńa sat, bir shetinde óziń otırasań, deydi. Jaqsı qońsını pulıńa satıp al degen jerler hám bar. Qońsılar, xosh kelipsizler. Toylar oń bolsın. Al, endi mına Bahadır aǵa, mına qaǵazǵa jazılǵannıń bárin oqıp boldım. Hesh kim qap qoymadı ma? Betashardan keyin men qap qoydım dep kelinshektiń ornına ózim eńkeyip turmayın ortada. Awa, házir aytıń, bárekella. Mına oń jaqtaǵı abısın moshnıy kiyingen eken, shep jaǵıńdaǵı ulıwma toshnıy kiyingen. Qasıńda turǵan, qosa iyilip turǵan abısınlarıńa, qolların jiberiń, qolların jiberiń. Qasıńda turǵan abısınlarıńa jup sálem áylen kelinshek. Háy, bárekella. Usı kishem, usı kishem miywalı bolsın dep, miywa aǵashın sındırıp kep ustaǵa, mına qáyniń atıń kim? Damir. Damir atlı qáynińe jup sálem áylen kelinshek. Háy, raxmet. Raxmet, raxmet, raxmet. Miyrigúl apa, awa, óziń de qamat, úyrete ber, úyrete ber endi, awa. Bulardıń hám esenip keter. Miyrigúl apa, qasıma keliń. Boldı, boldı. Jańa baylap bolǵanda endi sheshemiz endi, awa. Háy, molodec. Sol jerden sheship jiberiń. Ketip qalma, yaqshı ma? Saǵan payıń bar házir. Janım, sharshamay ne qıladı mınaw zil bále qılıp kittay aǵashqa. Raxmet. Mınanı apańa aparıp ber, yaqshı ma? Mamańa, mamańa aparıp ber, yaqshı ma? Betashar ashtım de. Áy, janım. Má, saǵan aqsha bereyin. Raxmet aytpaysań ba? He, bol, bol. Mamańa bara ber endi. Miyrigúl apa, kel. Aw, kózimizge suǵıp alarsań, endi basqashalaw usta mınanı. Mına aq jawlıqtı óziń tartıp ash. Awa, bárekella. Háy, bárekella. Túpálám dep, túpálám dep qarań, ey. Túpálám dep. Yapırmay degen bar. Apasınıń kózleri bar, qattı kóz bar. Awa, ásten sheshiń. Ay, bárekella. Bir qushaqlap bawırıńa basıp qoy, Miyrigúl apa. Ózińniń keliniń be? Ózińdiki me, aytayın, he. Mańlayınan súy, betlerinen súy, bárekella. Ay. Ay, bárekella, raxmet. Usı kelin, usı shańaraqqa tastay bat, suwday sińgey. Sál jawıńqırap qoyıń, endi ashıń degenge júdá bir, awa, duz taǵıp qoyıń, yapırmay degen bar, mına qattı kózler bar, kóz tiyip keter. Miyrigúl apa, keliń. Al, endi bir jas úlken bar ma? Kóptiń jıynalǵan jerinde pátiya duwalar qabıl bolatın qusaydı, qabıl bolǵay, ilayım. Bir awılımızdıń bir yash úlkenleri, awa, aǵalar bolsa, atalar bolsa, keliń, aǵa. Awılımnıń ǵarrıların súyemen, hár birine berer edim bir-bir túyeden, hár biri de Jiyrensheniń aqılı, qaltasınan túrtip turar naqılı degen. Assalawma áleykum. Xosh kelipsiz, aǵa. Pátiya duwa berińler, marhamat, jaslarımızǵa. Qollar jayıńlar. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe deydi, marhamat. Al, húrmetli xalayıq, minekey, aǵayin-tuwısqan, qońsı-qoba, barlıq kelip otqan quda-jekjat, Qudayım, minekey, kelinimizdiń beti ashıldı, minekey, Qudayım, jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, úlken shańaraq bolsın. Minekey, el-xalıqqa, aǵayin-tuwǵanǵa, mına ata-enesine, quda-jekjattıń bárine xızmeti mol bolsın, Qudayım. Usılardıń keyingi qızıqların hám kóriw nesip etsin hámmege. Mine, kelgen aǵayinlerdiń hámmesine raxmet, balalarımız jáne bir márte baxıtlı bolsın. Assalawma áleykum. Búgingi, minekey, toyǵa jıynalǵan aǵayin-tuwısqan, qońsı-qoba, el-xalıq, quda-qudaǵay, qurbı-qurdas, jora-joldas, tamadası, kamerası, bári. Qudayım, minekey, hár bir insan dúnyaǵa kelgendegi niyeti, birinshi Alla taaladan berip qoyǵan nematı densawlıq, Qudayım. Hár bir insannıń densawlıqların bekkem etsin, ómir jasların uzaq etsin, ırısqı-nesiybelerin mol etsin, mártebelerin bálent etkey. Alla taala, minekey, kúyew balamız Bahadır menen qarındasımız Miyrigúl ekewi usılardı niyet etip, usı kúnlerge jetkeriwge qansha miynet etti, Qudayım, minekey, búgin elimizdi, xalqımızdı jıynap, dasturxan jayıp atır. Mına jayǵan dasturxanları bir bereketli bolǵay. Alla taala, Qudayım, usı ósirip atqan perzentlerinen, Qudayım, aqlıq-shawlıqları kóp bolǵay. Alla taala, Qudayım, usı perzentleri elimizge, xalqımızǵa bir belgili, hár bir insannıń búgingi kelip otırǵan niyeti, usı eki jasqa baxıt tilep kelip otır, Qudayım. Hár bir insannıń niyetleri qabıl bolsın, Qudayım. Elimizge, xalqımızǵa, respublikamızǵa bir belgili shańaraqlardıń biri bolıwın Alla taala násip etkey. Toyları toyǵa ulasqay, Qudayım. Alla taala, Qudayım, el-xalıq, hár bir siziń shańaraqlarıńızda uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıp, Qudayım, solardıń usınday qızıqlı kúnlerin elimizdi, xalqımızdı jıynap, Qudayım, kóriwińizge, hár birińizge nesip etsin. Toyları toyǵa ulasın, Qudayım, taǵı bir márte oń bolsın. Mına basqarıp atqan jigitler, xızmet etip atqan jigitler, hámmeńizde de usınday, Qudayım, xızmetlerińiz eldiń, xalıqtıń aldında abırayıńız asıp, dáwletińiz tasıp, mártebeńizben jetkere bergey. Ámin. Aǵalarımnıń shapanların ákeliń. Pátiyanıń jolın bos qoyıwǵa bolmaydı. Anaw altın bosaǵań ázeliy pirler jasaǵan, qızlardıń piri Piypatpa, ol da bunnan atlaǵan. Altın bosaǵańdı húrmetlep jup sálem áyleń, kelinshek. Altın bosaǵaǵa jetken hám bar, jetpegen hám bar. Jaman jeriń bolmaǵay, jarqın júziń solmaǵay. Iyilip túsken esigiń ilayım qapa qılmaǵay. Qazanda mayıń qaynaǵay, qumanda shayıń qaynaǵay. Baxtı kúlip mudamı tórińde bóbek oynaǵay. Qosılǵan qostarıń Dástanjan menen 150-den ótip qartayıń, 100-den ótip qartayıń, á. Raxmet. Qasındaǵı staj bar kelinler, al, kelinshekti jaslar toyına tayarlay berińler. Toy miymanları tamaqlanıp bolǵan shıǵar endi, ya? Awa, kishkentay sińiresiz ǵoy endi. Ortaǵa shaqırıp qalamız miymanlarımızdı. Sizlerdiń húrmetińizge shoq-shoq qosıqlarımızdan boladı. Toydıń sáni oyın-zawıq, saz benen sáwbetti yalǵan demäńler, atam-ata bolǵanda bardur deydi. Men oficiant jigitlerden iltimas qılıp qalaman. Mına jıltırlardı alıp tursaq, ya? Ya? Men ayttım al onda, házir qonaqlar oynaw kerek, sınıp-pınıp qala ma dep atırǵanım ǵo. Raxmet. Qonaqlardan aylana beriń. Náwbetti saz-sáwbetke bereyik. Marhamat. Jaslar toyına deyin búgingi musılman toyımızǵa kelgen miymanlarımızdıń húrmetine shoq-shoq qosıqlarımızdan boladı, ázizler. Men seni megzetip bir sárwi talǵa, saz shertip otırsam sáhárde, tańda. Shın ashıǵım bolsań, kewlimdi ańlap, bir jasap qalarman muhabbatıńnan. Shın ashıǵım bolsań, kewlimdi ańlap, bir jasap qalarman muhabbatıńnan. Jaslıqtıń jáwlanı tasar boyımda, ájayıp ármanlar jasar oyımda. Sol gezlesken sárhawızdıń boyına kelmeseń janarman muhabbatıńnan. Sol gezlesken sárhawızdıń boyına kelmeseń janarman muhabbatıńnan. Sulıw shırayıńa kózlerim talar, júrekte ıshq otı jalınday janar. Aytalmay tilimde sózlerim qalar, lal bolıp qalarman muhabbatıńnan. Aytalmay tilimde sózlerim qalar, lal bolıp qalarman muhabbatıńnan. Jaslıqtıń jáwlanı tasar boyımda, ájayıp ármanlar jasar oyımda. Sol gezlesken sárhawızdıń